Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэрии студияҕа ыытааччы Наталья Колесова. Мэлдьи буоларын курдук биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит студиябыт төлөпүөнүн нүөмэрэ түүрдүн 2 38 97. Онон биэрии устата эриэн кэлэҥҥит кэпсэтиигэ көхтөөх кыттыыны ылаарыҥ диэн ыҥырабыт. Итин оттон үгэс быһыытынан ысымыс оонньуулаахпыт. Бүгүҥҥү ысымыс оонньуубут өс хоһоону ситэрэн биэрии буолар. Дьэр оттон болҕойон истиэххэйиҥ, маннык ис хоһоонноох өс хоһооно баар. Айанныыргар аһы, онтон салгыытын эһиги ыытыахтааххыт. Айанныыргар аһы, онтон салгыытын өскөтүн билэр эбит буолларгыт биэһин биэс, 33 диэн кылгас нүөмэрбитигэр «Жизнь» диэн суруйан бараҥҥыт сөптөөх хоруйдаргытын ыытаарыҥ. Оттон кыайыылаахпыт Сабайтай тайскай массаж салонуттан Чуумпу долгун диэн ааттаах массажка босхо сылдьар сертификаты тутуоҕа. Бу салоҥҥа үлэ күнүгэр элбэх чэпчэтии көрүллэр, онон тиэтэйиҥ, түгэни мүлчү тутумаҥ диэн ыҥырабыт. Дьэр оттон бүгүҥҥү биэриибитигэр Уус Алдан улууһугар саха төрүт культуратын көҕүлүүр аартыктарынан айан ыччат десанын чилиэттэрэ ыалдьыттыыллар. Тааттаҕа ыытыллыбыт Тарбаахаптыы астаа диэн ас күрэҕин гран-при кыайыылааҕа Таатта гимназиятын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Миша Яковлев торду киэргэтиигэ маастар-кылаас көрдөрүөҕэ уонна олунньу сүүрбэ 4, 25 күннэригэр ыытыллыахтаах Этигэн хомус музыкальнай бириэмийэ быйылгы тэрээһинин туһунан сырдатыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолун уонна кэпсэтиигэ көхтөөх кыттыыны ылыҥ диэн өссө төгүл ыҥырабыт. Фольклор сайдыытын көҕүлүүр сыаллаах Уус Алдан улууһугар аартыктарынан айан диэн ыччаттар бэрт интэриэһинэй сүүрээни ыыталлар. Бүгүн биһи студиябытыгар ыччат десанын тутаах чилиэттэрэ ыалдьыттыыллар. Ол курдук Антонина Лугинова Бэйдиҥэ орто оскуолатын эбии үөрэхтээһинин педагога, Бэйдиҥэтээҕи түһүлгэ сынньалаҥ киинин методиһа уонна Зоя Стрекаловская Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун преподавателэ. Сөп үтүө күннэн күндү ыалдьыттарым. Дьэ оттон бу этэн аһардым дии, аартыктарынан айан диэн эһиги ыччаттар бэрт интэриэһинэй сүүрээни Уус Алдан улууһугар саҕалаабыт эбиккит. Туох сыллаах-соруктаах саҕаланна? Дьэ бу интэриэһинэй тэрээһин туһунан бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр баһаалыста сырдатыҥ эрэ. Уус Алдан улууһун Олоҥхо ассоциациятын салайааччы Борисов Михаил Васильевич уонна улуустааҕы культура управлениетын начальнига Аммосов Иннокентий Иннокентьевич көҕүлээһиннэринэн тохсунньу ый бүтэһик күннэригэр биһиги ыччаттарынан аартыктарынан айан диэн тэрээһиммит буолан ааста. Бу тэрээһиҥҥэ биһиги улуустан төрүттээх ыччаттар 14 буоламмыт. Ону таһынан биһигитини кытта Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, Уус Алданнар олоҥхоһуттарын чинчийээччи Мария Захаровна Сивцева буоламмыт үс нэһилиэги кэрийдибит. Ол курдук Бэйдиҥэ, Бээрийэ уонна Кэптини нэһилиэктэригэр сылдьаммыт норуот тылынан уус-уран айымньытын көрүҥнэригэр маастар-кылаас биэрдибит. Ол эбэтэр олоҥхоҕо, тойукка, хомуска, чабырҕахха, оһуокайга маастар-класс биэрдибит. Нэһилиэнньэ олус сэргээтэ. Бу манна кыттыыны ыллылар уһуйааннар, Ону таһынан детсад үлэһиттэрэ биһи олус сөҕө-махтайа санаатыбыт. Бээрийэ нэһилиэгэр аҕа саастаах истээччилэр кэлэннэр биһигиттэн үөрэннилэр. Хайдах бу кылыһаҕы таһаарыахха сөбүй, хайдах сөптөөхтүк тыыныахха сөбүй фольклор көрүҥүн толорорго, хайдах олоҥхоттон аһаҕалыахха сөбүй диэн уопсай ити хабааннаах кэпсэтиилэр буолан аастылар. Ону таһынан өссө бэлиэтиэххэ баҕарыллар, бу биһиги бу аартыктарынан айан иһинэн мастер-класстаан бараммыт биһи концерт көрдөрдүбүт. Бу концерт нүөмэрдэрэ барыта фольклор жанрдара буолла. Бу холобур билигин концерттар эстраднай ырыанан эрэ ыытыллар буоллахтарына, бу фольклор жанрдарын барытын хабаммыт биһи концерт турдубут. Отто бу аартыктарынан айан диэн аата даҕаны наһаа үчүгэй уонна бу десаҥҥытыгар төһө элбэх буолан ыччат сыл ырыттыгытый? Аха, биһи улууспутуттан төрүттээх 14 ыччат буолан ырыттыбыт. Ону таһынан эппитим курдук Мария Захаровна Сивцева сылдьыста уонна улуустааҕы культура управлениетын үлэһиттэрэ Анна Егоровна уонна Матрена Николаевна биһини кытта сылдьыстылар. Антонина оттон эмиэ десант саамай көхтөөх кыттааччыта буоларгын билэбит. Итиэн оттон бэйэн бу Бэйдиҥэ нэһилиэгэр үс көлүөнэни фольклорга уһуйаҕын дии. Ото мин бу Бэйдиҥэ бөһүөлэгэр 2010 Өлтөх сиригэр 2010 сылтан саҕалаан үлэлиибин. Чуолаан Бэйдиҥэ бөһүөлэгэр 2013 сылтан саҕалаабытым. Ол курдук биһиги бөһүөлэкпитигэр Чэчир оҕо саадын иитээччилэрэ Зоя Иннокентьевна Шеплева, Туяра Ивановна Жиркова көҕүлээһиннэринэн, кинилэр тэрийиилэринэн эмиэ оҕолор чөмчүүк саастаах оҕолор фольклорга кыра саастарыттан чочуллаллар. Ол чочуллубут оҕолор миэхэ Бэйдиҥэ орто оскуолатыгар кэлэннэр дьарыктаналлар. Бу дьарыктаналларыгар миэхэ төһүү күүс буолаллар төрөппүттэрим, коллегаларым. Номнуо төрдүс сылбытын дьарыктана сылдьабыт. Бу дьарыктана сылдьарбытыгар миэхэ эмиэ түһүүлэр да бааллар, тахсыылар да бааллар. Ол курдук оҕолор хас сыл улааттахтарын аайы интэриэстэрэ уларыйан иһэр буоллаҕа дии. Ол иһин холобура холобур курдук этиэхпин баҕарабын 2014 сыллаахха биһиги нэһилиэкпитигэр үҥкүү эйгэтэ ордук тэтимнээхтик күүскэ сайдыбыта. Ол бириэмэҕэ мин оҕолорум эмиэ интэриэстэрэ уларыйан бары үҥкүүгэ баран хаалбыттара. Дьэ манна мин толкуйдаммытым оҕолорбун хайдах гынаммын бу норуот тылынан уус-уран айымньыларын көрүҥнэригэр үөрэтэрбин үөрэтэрбэр тутан хаалабын диэн. Онтон толкуйдааммын бу оҕолор улахан дьонтон холобур ылыахтарын сөп эбит диэммин толкуйдааммын улахан дьоҥҥо фольклорнай коллектив тэрийбитим. Бу фольклорнай тэрийбиппин кэннэ ол улахан дьону көрөннөр оҕолор холобур оҥостоннор эмиэ интэриэстэрэ улаатан, төрөппүттэр даҕаны интэриэстэрэ улааппыта. Ол иһин билигин аан бастаан 2013 сылга саҕалыырбар уонча эрэ оҕолоох буоллахпына, билигин отучча оҕолоохпун. Олотон оскуола улахан аҥар сылдьарын кэриэтэ буоллаҕа дии. Оттон Бэйдиҥэҕэ ыччата төһө элбэҕи ычча тахсаана? Мин бастаан үлэлии кэлэрбэр те олох аҕыйах этибит, сүүрбэччэ игин ыччат баар этэ. Онтон бу дойдубут үрдүнэн, республика үрдүнэн араас хабааннаах тэрээһиннэр, үлэлэр, ыччакка үлэлэр барбыттарын туоһулара тыа сиригэр ыччат быдан тардыста диэхпин баҕарабын. Билигин олох олус элбээтибит. Уонна кинилэри кытта, ыччаты кытта үлэлииргэ эмиэ үлэлэһэбин. Ол курдук 2016 сылтан ыччаттарга эмиэ фольклорнай куруһуок тэрийэн үлэлэттим. Манна хайдах үлэлэттин диир буоллаххытына, хас билигин бу хаама сылдьар ыччаттарга үлэлии хамсыы сылдьар ыччаттарга кэл олор олоҥхолуохха, кэл, кэл тойоттуохха диир олох ыарахан. Ол иһин Бастаан утаа мин билигин хомуһунан дьарыктана сылдьыбыппыт, бастаан хомуһунан дьарыктанныбыт уонна билигин сыыйа-баайа тойукка киирэн эрэбит. Дьэ уонна оттон иннигэбитигэр көстөн иһиэ буолла дии. Оччону фольклорга уһуллуу оттон биллэн туран бу тыа олоҕун сэргэхситтэҕэ дии. Сэргэхситтэҕэ. Бу тыа олохтоохторо, ыччаттар, итиэннэ оскуола үөрэнээччилэрэ бу куруһукка сылдьаннар эмиэ олохторо биллэн туран сэргэхсийбит буолуохтаах. Бу иннинэ ити эппитин курдук холобурун фольклорга, төрүт культураҕа уһуйарга, ол эбэтэр бу оҕолорго холобур наада буолар буоллаҕа дии. Ким эмит кинилэргэ холобур буллаҕына, ол ата оҕо ону үтүктэн салгыы кинилэри батыһар буоллаҕа дии. Оттон уопсайынан оҕону төрүт культураҕа эрдэттэн уһуйу биллэн туран олус суолталаах буоллаҕа дии. Суолталаах. Бар олус суолталаах. Биһиги холобур бу Тонялыын билигин ыччат олоҥхоһуттар ахсааннарыгар киирэбит, бэйэбит. Биһи булаана Уус Алдаҥҥа биир биллэр, уопсайынан республикаҕа да биллэр уһуйааҥҥа Троева Вера Никитьевнаҕа үөрэммиппит. Кыра аһааспытыттан бу манна убанаммыт билигин холобур бу олоҥхону билигин оҕолорго үөрэтэбит, устудьуон оҕолорго даҕаны, бу оскуола да оҕолоругар, эдэр ыччаттарга нэһилиэнньэҕэ үөрэтэ сылдьабыт. Мин саныахпар детсад Хаҕаттан уопсайынан бу фольклорга убаммыт оҕо быдан киэҥ көрүүлээх, сахалыы санаалаах буолар дии саныыбын. Онон билигин холобур ыарахан баайыбат да билигин холобур саастаах дьоҥҥо ылан олох хаһан да сыстыбатах дьоҥҥо фольклору ылан үөрэтэр, олоҥхону эбэтэр ылан үөрэтэр. Ол иһин оҕо саастарыттан убаннахтарына быдан ордук дии саныыбын. Оттон эһиги бэйэҕит биир уһуйааҥҥа сылдьыбыт буолаҥҥыт уонна оччон оччоҕуна кыра эрдэххититтэн бу фольклорга төрүт культура сыстаҕас буолаҥҥыт бэйэҕитинэн то эккиттэн хааңҥытынан билэр буоллаххыт дии. Билигин дьиэ кэргэҥҥитигэр эмиэ ону көҕүлүүр буоллаххыт дии. Оннук. Дьиэ кэргэммитигэр бу үлэлиир нэһилиэкпитигэр эрэ буолбакка, биһиги улууска тэриллибит Олоҥхо ассоциациятын чилиэннэрэ буолабыт. Ол иһин эмиэ улууспут улууспутугар норуот тылынан уус-уран айымньытын көрүҥнэрэ сайдыыларыгар, тарҕаналларыгар эмиэ күүс-көмө, кылаат киллэрсэ сылдьабыт. Ол курдук ааспыт сылга Олоҥхо декадатыгар тэрилтэлэр тэрилтэлэринэн олоҥхо истиитин тэрийбиппит. Ону таһынан отун ханнык баҕарар айымньыга, ханнык баҕарар көрүҥҥэ, искусство ханнык баҕар көрүҥҥэ көҕүлээһин уонна пропаганда наада. Маны пропагандалыылар мин пропагандалыылар биһиги улууспут бас-көс дьонноро. Ол иһин ол оннук сылтан биһиги былырыыҥҥыттан улууспут бас-көс дьонноругар улууспут управлениеларын начальниктарынан олоҥхотон быһа тардыы толорторбуппут. Бу толорторуубут биһиэнэ республикаҕа киэҥник тарҕанна. Холобургут. Холобурбут тарҕанна, ха. Уонна оттон улахан биһирэбили ылла. Ону таһынан мин бэйэм ситиһиибинэн бу сыл ааспыт сылга бэйэм ситиһиибинэн буолар олоҥхону ыалынан ыалга сылдьан олоҥхолооһун буолар. Бэйэм нэһилиэкпэр тэрийбитим. Бу эмиэ ыллын да мээнэ тэриллибэт тэрээһин. Холобура, олох күүстээхтик дьарыктаммыт, күүстээхтик ити эйгэҕэ үлэлэспит эрэ буоллаххына киһи ону ситиһэр дии саныыбын. Бу сылдьарбар нэһилиэкпит саамай улахан аҕа аймахтарыгар сырыттыбыт. Үс аймахха, Жирковтарга, Сивцевтарга уонна быйылгы ааспыт сыллаахха юбилейнай даталаах олоҥхоһуппут Иван Иванович Данилов Тойтуун Уйбаан сыдьааннарыгар сылдьыбыппыт. Бу сылдьарбытыгар миэхэ төһүү күүс буоллулар бу Чэчир оҕо саадын иитиллээччилэрэ, олоҥхоҕо убаммыт оҕолор, ону таһынан уһуйааччылар уонна бэйэм оҕолорум, дьарыктыы сылдьар оҕолорум уонна дьарыктыы сылдьар аҕа көлүөнэ саастаах дьоннорум. Итинник хас да көлүөнэ буолан сылдьаммыт, олоҥхоттон быһа тардаммыт, толоруммут ыал аайы биһирэбил ыллыбыт. Наһаа интэриэһинэй буоллаҕа диэччэҕинэ ыаллары бэйэҕит бэйэҕит кэрийэ сылдьаҥҥыт көҕүлүүр буоллаххыт дии. Итинник сылдьаммыт биһиги истии культуратын сайыннарабыт бастакы сылбыт сылбыт. Сөп, ону дьатан ыалдьыттарым түмүк тыл курдук, ыҥырыы тыл курдук тугу этиэххитин сөбүй, Зоя? Саха фольклорун биһиги бу төрүппүт буолар дии саныыбын. Биһиги силиспит, мутукпут буолар. Онон хас биирдии хахамын дэнэр киһи олоҥхону ааҕан, фольклор жанрдарыгар хотя бы биирдии жанры толорон, оһуокайдаһан, хомустаан хахан хаха дэттэриххин диэхпин баарабын. Сөп, Антонина уонна Зоя бүгүн биһи студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар олус интэриэһинэй оттон кэпсэтиини бэлэхтээбиккитигэр махтанабыт. Үлэҕитигэр бу ыытар үлэҕит хайаан даҕаны түмүктээх буоллун, ситиһиилээх буоллун. Уонна аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри диибит. Күндү көрөөччүлэрбит субу кылгас рекламаҕа тохтобул, ол кэннэ студиябытыгар көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, санатабын эһиги субутүөҥҥэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Оттон ысымыс оонньуубун субутүөҥҥэ санатан ааһыахпын баҕарабын. Ол курдук бүгүҥҥү биһиги ысымыс оонньуубут өс хоһоону ситэрии этэ. Ол курдук маннык өс хоһоону эһиги ситэрэн биэриэхтээххит. Айанныыргар аһы уонна салҕыы сөптөөх хоруйу ыыттыҥ. Биэһин биэс, 33 диэн кылгас нүмербитигэр «Жизнь» диэн суруйан бараҥҥыт. Оттон кыайылаахпыт Сабайтай тайскай массаж салонуттан Чуумпу долгун диэн ааттаах массажка босхо сылдьар сертификаты тутуоҕа. Бу салоҥҥа үлэ күнүгэр элбэх чэпчэтии көрүллэр, онон тиэтэйиҥ, түгэни мүлчү тутумаҥ диэн ыҥырабыт. Бу соторутааҕыта Таатта улууһун Туора Күөл нэһилиэгэр ас күрэҕэ буолан ааста. Тарбаахаптыын астыахха диэн күрэх номнуо сэттис төгүлүн ыытылынна. Күрэх түмүгүнэн Таатта гимназиятын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Миша Яковлев Гран-при хаһаайынан буолла. Бүгүн Миша уонна кини ийэтэ Алена Владиславовна биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Дьэ, Алена Владиславовна уонна Миша үтүө күннэ. Үтүө күн. Ити бу этэн аһардым боһотуртааҕыта Таатта улууһун Туора Күөл нэһилиэгэр Тарбаахаптыын астыахха диэн кулинарнай күрэх ас күрэҕэ буоллаҕа дии. Ас күрэҕэ сэттис төгүлүн буолан буолан ааспыт. Миша оттон тэҥнээҕин олох булбата дииллэр уонна быйыл эмиэ гран-при хаһаайынын эрэллээхтик ылла диэн этэллэр. Дьэ, Миша оттон бу күрэх туһунан кыратык биһиэхэ билиһиннэрэн аас эрэ. Быйыл гран-при ылайын эмиэ буотах бастакыбын буоллум. Онно Тарбаахапты астыахха диэн ас астыырга күрэх, онно көрүҥнэринэн арахсар. Онно салаат оҥороҕун, эттэн бүлүүдэ, торт киэргэтээһинэ, онно туох көрчөх оҥороһунан киллэрбиттэр этэ. Онно хоруй ыйытыыларга хоруйдааһын. Олус интэриэһинэйдик ааһар. Мин былааны ааспыт 2014 сыллаахха эмиэ кыттыбытым. Онно хомойуох иһин миэстэҕэ тиксибэтэҕим. Онно курдук иккистээн турунаммын Кэскиллээх асчыт диэн номинацияҕа тигиспитим. Уонна эти бу иккистээн тэринэн-тэринэн иккитин чугаһаттаҕа оскуолабын бүтэрэрим саҕана биирдэ шанс курдук тардыһан хаалыахха ийэбит курдук Кыттын. кыттыбытым. Уонна кыайыам диэн олох эрэлэ ох барбытым даҕаны соһуччутун буолан хаалла. Отон төһө элбэх кыттааччы бар этэй? Хэттэ кыттааччыттан хэттэ кыттааччы бар. Тугу тугастаатылар диye. Эн тугастаабыккыный? Мин Антон барыта ол барыта биир булар. Бастаан буллаҕына ол выступление билиһиннэрии, онтон сахалыы төрүт аһын туһунан выставка болар. Аны саха төрүт аһа диэн санаатаххына барыта биир курдук дии. Онтон анараатах тиийдэххинэ олох атын-атын блюдолары атын-атыннык киэргэтэн, атын-атыннык ууран, атын-атыннык кэпсээн, ким эрэ хайда эрэ атыннык бэйэтигэр ылынар ас диэн алгыстаах индия курдук. Оттон дьэ хаһааҥҥыттан сөбүлээн астыгыный Миша? Мин Кыраһыдьан аан бастаан туга астаабыккыный? Мин хаамай кыраһыдьаммын бастаан ол эбэтэр хааһы этэһэп, ол эбэтэр мохорон этэ. Онтон өйдөбөппүн хандыкатын бастакытын. Көннөрү дьиэҕэ аһыырастар буллаа дии. Мохорон тымныы ууга спагетти барахтым даҕаны холбоон кэбиспитим холордоохпун. Онтон буһан абыраабатаҕын иһин Ньиэрбэттэн да туохтан да ынык сыалай окорочка буутун ылан эмиэ үрдүтүгэр баран кэспитим уонна кэтэһэ олорбутум. Онтон табыллыбатаҕа, конечно. Ол хаһан этэ? Детсад, оскуола. Первый класс. Алын класс. Бастакы иккис класс болду. Уонна детсадка сылдьан баһылааҕараахыта Туох хассыр да хааһы сирбитин бэйэтэ традиция курдук этэ. Онтон биирдэ арай хааһы суох буолан хаалла. Ону мин кыһырых, кыһыйыах санааттан бэйэм буһарааччы боллум. Аны ол буһара сылдьаммын мааннай хааһы биир чааска куталларын биир чааска туус кутабын. Оны кэмчилээн-кэмчилээн мин кыракый чайный ложкаҕа ол туох кутабын. Төттөрү диэ. Хааһы кутабын. Онон же Буккуйдум, үүттээтим, хайаатым, тугум да хойдубата, уу курдук турар. Антон кэлэннэр амсайдылар аҕалааҕым. Амсайбыттарын кэнниттэн онтон биир чааска туустаах ууну өйдөнөр диэн. Оттон бу холобурун астыырга бу маннык астыахтаахпын иин диэн хана ол кырардаххына эппиэтинэстэн киирэр этэ дуу, бэйэн көннөрү интэриэһиргээҥҥин ол астыы хатыыр этин дуу, холобурун ти эппит мохоруоҥҥун даҕаны ити окорочкааҕын даҕаны. Бу ийэм үлэлии сылдьар, ол иһин мин хайан даҕаны хадыр астыахтаахпын быһылаах диэн бэйэн саныыр этим дуу? Аннык интерес тардар этэ Ол эбэтэр буоллаҕына мин бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт. Онтон биир улахан эдьиийим эрдэ барбыта. Мин оскуолаҕа киирбиппин кэнниттэн улахан аартык улахан олох улахан аартыгар барбыта эрдэ. Онтон бииргэ төрөөбүт эдьиийбин кытта убайбын кытта хаалбытым. Кинилэр ийэбит кэлэрин үлэтиттэн кэлэрин саҕана наар ас астаан, дьиэни хомуйан, хайаан мин кинилэртэн кинилэри көрөммүн үөрэммитим диэххэ. Онно эдьиийим астыырын сөбүлүүр этэ, бииргэ төрөөбүт. Киниттэн наар үөрэнэр этим. Онно кини үөрэҕэр ийэн хойутаан хааллаҕына, мама кэлэригэр ас суох буолан харазы киирэр этэ өйдөбүбүр. Онно ас ол мохорон оннук буһараатаабытын диэххэ эбиэккэ. Септон Алена Владиславовна ыйытыахха бу уолгут дьарыгын билигин туох диэн бэйэҕит саныыгытый? Бу бу аха бэйэҕит. Оттон туох диэххэ просто наһаа конечно үөрэр этибит ырааһынай бэйэтэ сюрприз оҥорор этэ хаами биир соһуйбуппут диэн туох арай үлэлээн кэллибит онно ол үлэлээн кэлбиппит уолбут пирог оҥорбут туох чучунааҕынан маннык туоҕун барытын оҥорбут үөһэттэн киэргэлиниин киэргэппит уонна ол чучунаах чучунаах укпут этэ онно арай биһи киирэн барбыт наһаа чуһут кэлээр диэтэхпит кэлбиппит арай ол пирогпут турар эбит онто туга да уох диэн кыргыттар күлэллэр буоллаҕа дии ото били билин совместно Андрей Андреевичтин хэтте оҕолоохпут уонча сиэннээхпит Хэп, уонна этэргэ да били барыларын уже туохха олоххо били инникигэ үөрэтэн как бы бары ас астыыллар, аһатаан астыыллар, дьиэ үлэтин билин барытын билэллэр. Аны ол быыһыгар бары семейно. туохтуубут били боростуой халтууралыыбыт. Асастаан атылыыгыт. Хоох, били туох штукатур маляр кенигер. Эп үле оҕолорбут эмиэ тэҥҥэ онно короче туоҕу барытын хатыыллар диэн оны үөрэбин. Эп улиен били инники олохтор эмиэ наада буолар штукатур ма эт ханна баара дьиэтийэн дьиэ оҥороллор, туохтууллар онно били бастаан дьоннорбут ыалга тиийдэхпитинэ холобура оҕолор эрдэ тиэллэ бу материалларын илдьэ оны туох маннык интэриэһинэй туох баарытын муода баатык көрөллөр истэллэр һэ ол хозяйки өйдөөбүтэ буолуо биһигини һэ оны это үчүгэй баатык эрэммэтэх баатык көрөн бу иһи тугу хатыыгытыы оҥороҕут да хатаан иини онтон мин кэллэҕим дии онто кэлэн баран оҥордулар оҕолор бэйэлэрэ оҥордулар мин совет биэрэбин Онтон ол кэнниттэн вообще ол хозяйка ынырык восторге хаалбыта просто үөрбүтэ аҕай. Оттон Миша чону дьиэ кэргэҥҥитигэр хаһыс оҕо буоларый? Мин буоллаҕына бииргэ төрөөбүт сэттиэ курдук буолабыт дии. Ол онтон булана хаамы бүтэһиктэрэ буолабыт. Бу соҕотох оскуола оҕото буолан хаалдым. Онно бары улахан олох артыгар үктэннэхтэрэ дии. Ото бу ас күрэҕэр Табын диэн бэйэтэ эппитэ дуу, оскуолаҕа? Просто WhatsApp ыппыта. Оскуолаҕа кылааһым салайааччы. Положениетын дии. Кылааһым салайааччыта положение ыыппыта, күрэх киэнин, онтон былааны ыйыппыта. Онтон ийэбинээн сөбүлэспиппит. Бастаан барабын да барабын диэн ийэбэр этэбин. Ийэ хо диир, толкуйдуом диир. Онтон мин уже барбаппын диэн туохпун хайаатым. Онтон ийэм бараҕан да бараҕан диир. Оннук курдук 10 күн устата оннук дьарыктанан хайаан эти торт индиэни олох Астаабат этин. Астаабат. Бисквит мээнэ оҥорор этим. Киэргэтэригин хөччө хатаабат этим. Элим барбат. Атаак аны интэриэһинэй баа көрөргө. Патио курдук. Оттон оскуолаатар очо куруһук бар да? Оскуолабытыгар кружок Бэйэн дьиэҕэр оччоҕун астаан дьарыктанар. Бэйэм дьиэбэр. Ото саамай сөбүлээн, саамай табыллан эйиэхэ ханнык ас буолар? Мин бурдук астартан эти бэрэски, беляш, алаадьы, чебурек. Чебурек оскуолаҕа атылыыр этим. Уонна центрынан хаама сылдьан туоххара наадыйдым, хаччым туоххара тиийбэтэ. Кимтэн эрэ тиийэммин үс мөһө аҕаллым, онтон ингредиеннарбын атылаһабын. Уонна дьиэбэр тиийэммин бартын киэһээтин түүннэри буһардым, уонна сарсыарда сылаастык иччэркина. Дьоннор атлаһаллар. Атылыыбын, атлаһаллар. Онтон сорохтор баар булааччылар эти өбүлээбэтэх бай туохтар дьоннор бабааччылар. Бу оскуола оҕото тугар Ай, мин да оскуола оҕото диэн хайыллар. Олуонатык көрөллөр, ылыналлар дии. Ото кэники билэллэр бұл уже Мишаны. Ото билигин бу күрэххэ эн кыттыбытын кэннэ билэр буолуохтаахтар буолаа дии, улуус иһигэр билэллэр буолаа дии. Ото Миша чоно улаатта, ото бу оскуолаҕа бүтэрдэххинэ ханнык идэни баһылыаххын баҕараҕыный? Бу ас өттүгэр барар барыаххын баҕарарым буолуо дии. Ас өттүнэн барыахпын баҕарабын, ол эрэн биир өттүк көрдөххүнэ хобби курдук хаалларыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ мин бэйэм атын тохтардаахпын, идеаллардаахпын, мечталардаахпын. Оннук курдук буолар. Онтон арай сырдаттаххына туох баҕа санаалааххыный? Ону атын туох дьарыктааххын? Сырдаттахпына талан талыахха наада сөп. Билигин үчүгэйдик бэйэм да тала иликпин. Ол эбэтэр журналистика туттан барыахпын баарабын, эти олох кэнники киирбитэ өйбөр. Кэнники наһаа астынар буоллум, көрө-көрөбүн. Хайдах үлэлииллэрин, оперативный баайыларын курдук. Онтон бухгалтер буолуохпун баарабын диэн санаабытым, или программист. Тоҕо этэрхэ суот, математика, информатика, физика, ити барыта суот өттүттэн наһаа сөбүлүүбүн, хороҕун кыайбатта буоллахпын диир курдук буолар. Онно повар эти хойбу курдук хаалларыахпын баарабын. Сейбата Миша бүгүн биһиэхэ эти этэн аһарбытын курдук торт бурдук астары сөбүлээн астыыбын диэтин дии бүгүн биһиэхэ торду хайдах киэргэтэргэ мастер-класс көрдөрүөхтээххин дии. Онон дьэйигин тон остуолбутугар атаарыаххайыҥ. Дьэ туох интэриэһинэй бүгүн торпут хайдах көстүүлээх буоларын дьэ биһиги биэрии бүтэһигин диэки хайаан даҕаны көрүөхпүт. Оттон Алена Владиславовна бу аан бастаан дьэ Мишалыын тугастаабыккытай диэххэ бэйэҕит оччоҕуна иһин бииртэн астыт асчыт бөҕө буоллаххыт дьэ улахан дьиэ кэргэн ийэтэ буолар. Аты бии семьянан усанан этэргэ бу мин наар били оҕолорбор туохтуурум объекка хайаан да миин баар буолуохтаах диибин сөп ону оҕолорум буолан били туох диэн этэллэр Эмиэ миин дой били били хайылар да били ми нар на Салхар жаркой курдуктар. туох туйун курдук. Аны, например, те бу Асы да дежурный кашаларын химбир хиилер эти глазунья оҥоробут, раһынайда ону маны кутан игинди. Онтон буланы ол эбиттээҕибит мииммит обязательно баар буолар. Онно это киэһэ уже арычча туоҕус ас буолар буолар уже фантазияттан таххар. Отон ас диэн эһиэхэ эһи опса өйдөбүлгүтүгэр тугуй? Аһылык диэн, ас диэн. Атын как диэххэ маннык ити аска холобура иһин бир буһарыыга туохтууга киһи туга таххар. Каждый киһи бэйэтин ханаата. Били киһи характера тугу буһараргыттан игинди. Онно туох хайда настроениялаах буһараргыттан эмиэ биллэр. Например, ити билигин биһиги мин хасыда туран бараммын үөрэ-көтө туох буһардыбыт, итини билигин көрдөрүөхпүт хозяйкаларга мин просто бэйэм урук-уруккуттан Алена Александровна, кэпсэтиибитин салҕыахпыт, билигин кылгас реклама тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит кылгас реклама тохтобул, ол кэннэ студиябытыгар манна көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит кылгас рекламаҕа тохтоон аастыбыт, онтон субу түгэҥҥэ биэриибитин салҕыы ыытабыт. Өскөтүн тон субу түгэҥҥэ остуол тула түмсэҥҥит күнүскэ аһылыккытыгар мустубут эбит буоллаххытына минньигэс, иҥэмтиэлээх тотоойу аһылыгы баҕарабыт. Оттон бүгүҥҥү студиябытыгар биһиэхэ Тарбаахаптын аста ас күрэҕин гран-при хаһаайына Миша Яковлев ийэтинээн ыалдьыттыыллар. Миша дьэр оттон бу түгэҥҥэ туорду киэргэтиигэ биһиэхэ маастар-класс көрдөрөр. Сөп, Миша, торпут бисквитэ биһиэнэ бэлэм. Бэлэм. Онтон киэргэтиибит буолар баллаҕа дии. Киэргэтиибитин биһиги барытын фруктанан хайыбыт. Бисквитпыт боростой бисквит туга болар. Сымыт разбавленный сымыт болар. Онна креммит буоллаҕына крем декор диэнин наар туттабын һэ. Онтон ураты атын хатан э хатан да буолбатар. Туттааччым уоҕа атын крем. Онно ол креминэн какао эбэм бараммын хайаабытым. Бу. Үрдүнэн сотон Үрдүнэн сотон кэбиспитим. Сөп. Бүгүн биһиэхэ тон ханнык фрукталар баалларый? Бүгүн фрукталартан биһиэхэ бааллар яблоко, мандарин, киви, виноград уонна туох баар. Клубника. Клубника. Композиция наата ким диэн буоларый? Отон астаргын, холобурун торкун кэргэттэххинэ эгин ааттыыгын ду? Ох, онно улахан внимание урааччым уоҕа. А так дьоннор ыйыттахтарына түргэн-түргэнник хайдах гыммыппыттан ылан таһараммын ааттааччы. Оччоҕуна биһиэнэ бүгүн арай түргэн түргэнник ааттаатахпытына композициябыт ким диэн буолара буолла? Саас кэлбитинэн сааска торт диэн ааттыырбыт Битэрдэ. Ох, өйбөр туох да киримаары гынна. Сөбүтүнник яблокаҕын оччоҕуна чараас гына теркалыыгын. Яблокабын чараас гына теркалыыбын. Онно билигин тылбынан сатаан эппэппин олус көрдөрүөм. Хайдах гынарбын. Ити тугу оҥорон урдун, Вася? Э, Миша, ити туох торткар? Бу яблоканан куба оҥордум. Оны ити кубабын билигин аттытынан я фрукталары дьаарыстааммын, киэргэтэн дьаарыстаан туохпун оҥоробун, тордум үрдүн. Ото билигин төгүрүк сыл устата холобурун фруктаны буларга тыаҕа даҕаны улахан уустук суоҕа буолуо дии. Хайдаҕай этим? Бу именно үөрэнэбин мин интернеттэн хэп. Аны ол үөрэнэрбэр буоллаҕына интернетка барыта туохтар. Киһи хороҕун өйдөөбөт туоха. Мин бэйэм түгэх эргэ улааттаҕым дии диэххэ. Омуннаабатахпына. Онно бу мангалар туохтар игин клубникалар игин свежайдар хоохтар. Барта тоҥорон хайаан аҕалаллар. Онно улахан туох выбор даҕаны наһаа улахан оһуох тугу эрэ астаары гыннаххына ол иһин этэбин эти. Ото асастыгы дьаҥы тугу ханыгыный? Киһи настроениятта асастырга бэриллэр дииллэр ди. Ону эн төһө сөп дии ханыгыный? Мин санаабар киһи настроениета биллэр. Тоҕо диэтэххэ, хайдах настроениелаах буһардын, үөрэ-көтө буһардын, оннук курдук эн аскын сиэхтэрэ диэн. Ол эбэтэр холобура кыһыра-кыһыра буһардахпына, кыһыра-кыһыра сиэхтэрэ диэн курдук. Диэни курдук санааттан салайтараҥҥын олох куруутун оччоҕуна ыллыы-туойа үөрэ-көтө астыыр буоллаан дии. Оттон ас астыыргар кими эмит көмөлөһүннэрэҕин дуу? Биитэр олох бэйэн барытын оҥоруохтаахпын диэн Мин ас астыырбар көмөлөһөллөрүн олус даҕаны хамнаҕастык эттэххинэ сөбүлээбэппин диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ барытын бэйэм гынарбын сөбүлүүбүн. Ким эрэ мин оннубар тугу эрэ гынарын наһаа өччө хайаабаппын. Эрэммэппин диэн буотах эти хайдара модуайдык саныыбын көмөлөһөллөрүн диэххэ. Аны хатаан күүскэ ылыммаппын оннук. Баҕарбытын хоту хайдара табыллыы хуоҕун курдук аныырым буолуо дии. О, оннук буота. Ол уже туох диэн буллаҕа дии. Эрэммэккин диэн. Оннук диэн буота. Просто неловкое чувство диэххэ чэ нууччалыы көмөлөһөллөрүн. Тугу эрэ гынабын да, бу маны сайҕыыбын да диэн курдук ыйыттахтарына, оо, бэйэм сайҕыым, көмөлөһө да кэллэхтэринэ инник диэччим. Бартын бэйэҥ гына. Оттон бартын бэйэм гына сатыыбын. Төһө калларынан. Оттон музан киирэр түгэннээх буолааччы дуу? Хорох кэмҥэ олох астыаххын баҕарбаккын буоллаа дии. Хорох кэмҥэ хадары илиин этэргэ дылы кыһыйан ахан кэлэр. Маҕаһыыҥҥа бар охсоҕун, түргэн үлүгэрдик бородуукта ыла охсоҕун. Мин түргэн оҕустук туохтук хайааччым. Туох диэххэ эбий? Доҕотторум игин биһи дьиэбитигэр уопсайынан кими даҕаны маннык кэлимэ барыма диэн хайаабаппыт. Э кииримэ таккыма диэн. Ыалдьытымсаххыт. Аха. Олох аһаҕас аан дьиэбит. Оннук курдук. Онтон дьоннор кэллэхтэринэ остуол тэрийбэтэххинэ эмиэ муодуба буолар, биир түтэн көрдөххүнэ. Ол иһин наар остуол тардабыт. Улахан киһи суох буоллаҕына бэйэбит тардынабыт, э тардан биэрэбит. Онно үксэтин наар оҕолор кэлэллэр биһиэхэ. Онно наар аһаан э хорохту башы бэйэлэрэ аһыы кэлэллэр диэххэ. Кылааһынньыктарын кэлэннэр оччоҕуна астына дуоһуйа эн оҥоһуктаргын амсайан барар буоллахтара дии. Алена Валисана там бүгүн эмиэ били бэйэн рецептаах хан дии. Түргэн тархан соҕустук астанар. Лүүдэни биһиэхэ аҕаллын дии. Хасырда туран холбура бу бу печенье, например, наһаа боростуой били бэйэм туох бэссиэхпин баҕарабын били түргэн баата хатаабат даҕаны били, например, түргэнник буһаралларыгар маҕаһыыҥҥа маҕаһыынтан, например, маны кефир ыллыбыт, вернее, сметана. Хэп, онна онна биир туох сгущенное молоко. Хэп, оны ол сгущенное молоко, сметана кутан баран манна туохтуубут. Сымыыт кутабыт. Онна барта уже мэһэйэн туохтаан бэйэтэ воздушный буолбутун кэннэ наһаа кытаанах гыммаппыт воздушный буолуохтаах. Онно манна кэрийтилээн баран духовка айанныам түргэн баайдык оҥоһуллар. Онтон бу буллаҕына былыр этэгинэ былыр буоллай. Былыргыттан бу алаадьы бу ватрушка диэн арастааччыбын. Түргэн баҕайы онон наһаа минньигэс буолар. Копченый туох халбаһыттан халбаһы манна кырбаан бараҥҥын туохтугун алаадьыгын кутаҕын Уонна кутан бараҥын уна халбаһыгын ылаҥҥын анньан кэбиһэн маны биккэнэн ылан ууран биһэҕин. Оччону бэйэтэ ватрушка курдук буолар. Оттон ити уна оладьига ула сүбэ биэриэхпин баҕарабытын. Тиэстэтин, например, бэйэҕит оладьи кэннэ как обычно буолар, оҥоһуллар. Уонна хаамый бүтэһик били хайаан сымыытын сбивайдаан бараммын ол кэнниттэн кутабын. Оччоҕуна оладьин эмиэ маннык пышный баайы буолар. Онно туох эмиэ минньигэс буолар диэн ити совет биэриэхпин баҕарабын. Хаһайкаларга. Хозяйкаларга. Хасыр оттон ыксыы бохсуу сылдьан. Хайан даҕаны оттон хасыр да аһаныллыахтаах дэнэр дии. Киһи куттаах кураанах үлэтигэр барыах дииллэр. Ол оннугар киэһэҥҥэ халык чэпчэки буолуохтаах диэн өрүүтүн сүбэлииллэр буоллаҕа дии. Ол аттатан эн эрдэ турар буллаҕын дии. Күнүн хаска хаалнары? Оттон хэттэҕэй турабыт бары уже. Уонна үлэҕэ барыахха диэри түргэн тарҕан соҕустук астаналлар буллаҕа дии. Иһин бэхэдди чайдаан тохтоон барабыт, тарҕаабыт. Хайа Миша? Билигин клубникабытын баһабытта. Клубникабын быстым, түөт гына. Бүгүн уопсайынан бу куоракка кэлэн бараммын олох туох неожиданный момент дуу. Куоракка наһаа элбэхтэ сылдьааччым уоҕа. Ол эбэтэр үчүгэйдик билбэппин манна туох. ханан ханна баарын соҕотох иһин бардахпына мунабын диэн этиэхпин сөп. Онно маҕаһыыннары кэрийэр наһаа үчүгэй буолар сөп. Бу астары көрөр, бу овощи, фрукты бартын төһө калларынан бартын көрө сатыахха наада. Тоҕо этэрхэ ханна эрэ иһин биир кыракый да киоска буоллаҕына улахан маҕаһыыннарга суох ас иһин биир баар буолар. Сөп дьэрэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар дииллэр. Алло. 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 Үтүө күннэн. Здравствуйте. Аһаҕас эфиргэ таҕыстыгыт дьэрэтэн истээччибит ааккытын солгутун билиһиннэриҥ уонна вопроскутун дьэр баһаалыста. Аха. Мин Туяра диэммин. Покровскай тэнэриэбин уонна ити уол эдэр оҕо кремень хайдах оҥорорун ыйытыахпын баҕарабын. Кремень. Кремень хайдах аха. Сөп Туяра махтал. Аха. Крем мені бэлэм декор диэн крем баар һэр. Биһиэхэ дьиэбит таһыгар баар маҕаһыынтан онтон наарылабын. Иһиттээх маннык үүт киэнин курдук. Ону бэйэтин өттө үүт курдук һэр. Ону кутаҥҥын хайыыгын. Туоххар иһиккэ кутан бараҥҥын миксердыгын. Үчүгэй. Порошок курдук буолла дии. Порошок буолла дии. Үүт. Ону аны хайаан кэбиһэҕин, миксердигин. Оччоҕуна үллэн тахсар. Хойдон тахсар диye. Аа, сөп сөп. Онно онно уже бэйэн билэр булаани туу кутаргын. Баранья куттаххына баранья кутаҕын, красителлаатаххына краситель. Мин бу бүгүн какао хайаабытым. Сөп. Дьэрэ торпут киэргэтиитэ түмүктэннэ быһалаах дии. Түмүктэннэ. Дьэрэ. Көрүөххэйиҥ. Олус үчүгэй тон минньигэс көрүҥнээх бүгүҥҥү күҥҥэ тон сааскы композиция диэн буолара буолуо дии. Оннук курдук. Билиһиннэр күндү көрөөччүлэрбитигэр. Миша Яковлев оҥорбут. Миша Яковлев оҥорду. Торда. Торда. Торт киэргэтилтин. Бисквитин оттон эппитин дии көннөрү сымыт, саахар. Бисквит бастаан Сымыыты ылаҥҥын икки гына араараҕын, белок уонна желток тустуспады. Уонна хайыыбын. Белогун ылан бараммын хайыыбын этэй. Миксердыы миксердии турабын. Онтон белок буоллаҕына үчүгэй байдык үллэр бэйэтэ. Онно саахар эбэн биэрэҕин кыра-кыралааҥҥын. Ол оннук хайаан хайаан биэрдэххинэ бэйэтэ үллэн-үллэн иһэр Константин. Онно ынырык өр туруохха наада. Бастакыттан олох кимиэхэ да табыллыбат да диэххэ. Ээ да. Оччону миксерин күстээх буолуон наада буоллаа дии. Миксер күстээҕэ йыммата. Аһары күстээх буоллаҕына ол үллүбүтүн төттөрү түһэн хаалар. Оччону хас мүнүүтэ охсуохтаахты биһиги? Өр буолар. Мүнүүтэ Кэтэһэҕин. Уонча мүнүүтэ курдук. Уонча мүнүүтэ олох миксерде миксерде турабын диye. Оччоҕуна кини духовкаҕа укпутун кэннэ үллэр буоллаҕа дии. Үллэр аха, бэйэтэ үллэр. Отон маннык турду ким баҕара, ханнык баҕара хаһаайка астыан сөп. Олус отон рецебынан даҕаны боростуой уонна арай оҥоһуутугар иннэ кыратык бэйэн айар талааҥҥын киллэрдэххинэ фантазияҕын этэргэ дылы киллэрдэххэ дии. Бу дьиҥ-дьиҥинэн торт диэн буотах этэ бастаан. Бу маннык композиция бу фруктаттан композицияны мин интернетка көрбүтүм YouTube дии. Онно как украсить фрукты к столу диэн. Онно ол онно үрдүтүгэр торт үрдүтүгэр уурдаххына иһин биир торт киэргэтиллибит курдук көстөр диэн. Сөп. Миша уонна Аленаттан бүгүн биһи студиятыгар кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар истиҥник махтанабыт. Мишаттан айар талаанын хайаан даҕаныттан арылла турарыгар Алена маннык курдук үчүгэй талааннаах оҕону иитэн таһаарбыккар махтаныаххайыҥ. Оннуттан эһини кытта көрсүөххэ диэри диибит. Күндү көрөөччүлэрбит кылгас рекламаҕа тохтобул, ол кэннэ студиябытыгар көрсүөхпүт. Олунньу 24 25 күннэригэр опера уонна балет театрыгар Этигэн хомус музыкальнай бириэмийэ ыытыллар. Сахалыы Виктория уонна Дьокуускай куорат культураҕа духовнай сайдыыга управлениета бу ырыа күрэҕин быйыл хайы-үйэҕэ 17 төгүлүн ыыталлар. Ырыаһыттары буоларын курдук биэс номинациянан талыахтара. Дьэр оттон ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар Этигэн хомус быйылгы тэрээһинин туһунан кэпсии тэрийээччилэр кэллилэр. Ол, ол иннинэ бастаан Этигэн хомус музыкальный бириэмийэ туһунан кылгас ролигы көрөн ааһыаххайыҥ. Олунньу сүрбэ түөрт, сүрбэ биэс күннэригэр опера уонна балет театрын сценатыгар Этигэн хомус ырыа күрэҕэ уонна кыайыылаахтары наҕараадалааһын сиэрэ-туома ыытыллыаҕа. Олунньу 24 күнүгэр номинацияларга талыллыбыт ырыаһыттар бастыыр иһин киирсиэхтэрэ. Бу киэһэ эр дьонтон, дьахталлартан бастыҥ ырыаһыттар, бастыҥ саҕалааччы, бастыҥ ырыа уонна ураты сүүрээн диэн номинацияларга киирбит ырыаһыттартан чулууларын дьүүллүүр сүбэ талыаҕа. Күрэҕи тэрийээччи Александр Глотов уонна сыллата ситиһилээхтик бииргэ үлэлэһэр Ави хампаанньа салайааччыта Сергей Дьяконов быйылгы да күрэх саамай үрдүк таһымҥа ааһарыгар саарбахтаабаппыт диэн эттилэр. Урбаанньыт Афанасий Алексеев, японец уонна город лимузинов тэрилтэлэр салайааччылара саха ырыатын сайдыытыгар төһүү кылаатын киллэрэн быйыл ахсыс сылын бу күрэҕи өйүүр. Туруорааччы режиссер аата кистэлэҥҥэ тутуллар. Ол эрэн саҥа, ураты көрүүлээх, анал үөрэхтээх режиссер элбэҕи, саҥаны киллэриэҕэ диэн тэрийээччилэр эрэннэрдилэр. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу түгэҥҥэ биһиги 17 төгүлүн ыытыллыахтаах Этигэн хомус музыкальнай бириэмийэ туһунан кэпсэтиэхпит. Оттон студиябытыгар Анна Исакова, Сахалыы Виктория дистанция кылаабынай эрэдээктэрэ уонна Алексей Егоров, Саха Республикатын народнай артыыһа, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ ыалдьыттыыллар. Үтүө күннэр. Үтүө күнүн. Сөбдьөртөн быйыл этэн аастыбыт ти Этигэн хомус музыкальнай бириэмийэ 17 төгүлүн ыытыллар. Биэс номинациянан буоларын курдук ырыаһыттары талыахтааххыт. Оттон бу дьэ күрэхпитин, музыкальнай бириэмийэбит туттарыытын 17 төгүлүн эттэххэ дөбөҥ. Тэрийээрэбит сүүрэ-көтө долгуйа бэлэмнэнэ билигин саамай тэрээһин бэлэммин үгэнэ буоллаҕа дии. Бэлэмнэнэ сылдьабыт. Буоларын курдук биэс номинациянан быйыл эмиэ туттарыахпыт. 25 номинант бэлэмнэнэ долгуйа сылдьаллар. Оттон уонна өссө биир этигэн хомус бириэмийэни биһиги тэрийээччилэр бу саха ырыатын сайдыытыгар улахан кылааты, сүдү кылааты киллэрбит киһибитигэр эмиэ хайаан даҕаны туттарыахтаахпыт. Ону таһынан араас анал бириистэр эмиэ баар буолуохтара тэрийээччилэртэн бастыҥ сценическэй образ, бастыҥ аранжировщик, бастыҥ альбом иһин эмиэ бириэмийэлэр туттарыллыахтара. Ону тэҥэ оттон бу хүрбэ төрдүс чыһылаҕа опера балет театрыгар кэлбит көрөөччү эмиэ бэйэтин санаатын биллэрэн Көрөөччү биһирэбилэ диэн бириискэ куоластаан эмиэ ол бириис туттарыллыаҕа үчүгэй улахан бириис. Отон бу биэс номинацияттан биир номинация сылын аайы уларыйар диэн дии. Уларыйар, аха. Араас сылларга араас ото бу саха ырыатыгар эстрадаҕа туох эрэ саҥа сүүрээн кэллэҕинэ, туох эрэ саҥа туох салгын диэбит курдук билиннэҕинэ ону биһиги кэтээн көрөммүт уларытан иһэбит номинациябытын быйыл буоллаҕына бэйэлэрэ туспа хайдары ураты суоллаах-иистээх, ураты хаҥаны көрдүүр ырыаһыттарбытын бэлиэтээрибит, ураты сүүрээн диэн ааттаабыппыт. Манна Москваттан тиийэ кыттааччылар кэлиэхтээхтэр. Кэлиэхтээхтэр. Онон онтон олус интэриэһинэй ырыа бырааһынньыга буолуо диэн эрэниэххэйин. Оннук тоҕо буоллаҕа дии. Сөбүтон Алексей Васильевич эһиги дьүүллүүр сүбэ председателэ номнуо хаһыс да сылгытын буолар буоллаххыт дии. Ордук чуолаан саҕаланыаҕыттан буолаҕыт. Ырыаһыттарга оттон ордук тугун көрүөххүтүй бу толорууларыгар? Бу этигэн хомус диэн хаамай үйэлээх, хаамай өр сылларга ыытыллан кэлбит ырыа бырааһынньыга. Конкурс диир тутах фестиваль бу ырыа бырааһынньыга. Инньэ дьон-сэргэ үрдээн кэтэһэр. Уонна хаһан баҕарар бу ханнык баҕарар киһиэхэ ханнык бары эйгэҕэ үлэлиир хамсыыр киһиэхэ ордук кэтэһиилээх, долгутуулаах түгэн. Онон биһиги оттон дьүүллүүр сүбэ туох республика биллиилээх дьонноруттан турар, барыта биллиилээх музыканнар, журналистар, ырыа киирдилэр. Уонна оттон бары үөрүүнэн сөбүлэһэн бу улахан туохха бырааһынньыкка кытталлар. Биһиги аамастан биллэн турар тугу номинацияҕа киириини зритель бэйэтэ быһаарар. Көрөөччү, истээччи. Виктория радиостанцияҕа тыаһаабыт ырыалартан зритель талар. Ол онтон дьэ сүүмэрдээн бу оргкомитет Виктория радиостанция үлэһиттэрэ, халайааччылар кинилэр көрөн истэннэр бу биһиэхэ бу номинация киирбит дьоннору дьэ тиксиһиннэрэн бу дьоннор бу туохха бырааһынньыкка дьэ ыллаан-туойан хас биирдии номинацияттан биһи жюри кыайыылааҕы быһаарыахтаах. Ону биллэн турар биһиги туох исполнительское мастерство диэн бар, толоруу таһыма диэн. Ол аата куолаһынан толоруу таһыма, тас көрүҥэ, актерскай хамсаныыта, имсэниитэ, ис хоһооно, уус-уран ырыаны биэриитэ ити барыта биллэн турар улахан оруолу ылар. Ордук уоннаттан туох. Толорооччу, бастыҥ толорооччу уонна диэн ити дьахталларга уонна эр дьоннорго бу номинация сүрдээх хатыһыылаахтык барааччы. Биһиги манна буоллаҕына ордук били тугу көрөбүт, толоруу таһымын, куолас таһымын көрөбүт уонна уус-уран уопсайынан ырыаны биэриини көрөбүт. Инньэ гынан биһиги бу көрүҥҥэ ырыаһыттар ханнык баҕарар бэйэлэрин бу сөп диир хаамай табыллан ыллыыр кэнники кэмнэ ырыалары ыллыылларыгар ону көҥүл биэрэбит. Ордук. Отон номинацияҕа хастыы кыттааччы бар буоларый? Номинацияҕа биэстии алталы, икки номинацияҕа алта бар буолла быйыл, икки номинацияҕа түөттүү. Оны то быйыл теппитим курдук кыттааччыларбыт ыраах ирдэртэн кэлэллэр, ол курдук Москваттан кэлиэхтээхтэр. Ону тэҥэ эти эбээн Бытантайтан Михаил Уманов диэн эмиэ сүрдээх интэриэһинэй кыттааччыны кэтэһэбит. Уонна то түгэнинэн туһанан бу кыттааччыларбыт кэлэллэригэр күүс-көмө буолбут бу Саккырыыр дьаһалтатыгар Васильев Егор Дмитриевичка, ону тэҥэ бу Уус Алдан дьаһалтатыгар эмиэ махталбытын биллэрэбит. Биһигини бу ырыаһыттары номинаннары өйөөбүттэригэр. Ото бу музыкальный бириэмийэ икки күн устата ыытыллар дии? Аха, икки күн устата ыытыллар. Инник үгэскэ кубулуйбута хаһыс таһала буолла. Бастакы күн буоллаҕына, оттон номинаннар ыллыыллар, туойаллар. Дьэ ким уйана-хатана онно биллэр. Онтон сынньалаҥ кэмигэр дьүүллүүр сүбэ кыайыылаахтары быһаарар. Уонна иккис чааһыгар оттон бастыҥнары уруйдааһын, айхаллааһын, наҕараадалааһын сиэрэ-туома буоллаҕа дии. Саамай тыҥааһыннаах, саамай дьэ күүтүүлээх, долгутуулаах түгэн. Иккис күнүгэр буоллаҕына, улахан гала-кэнсиэр тэрийэбит. Манна, биллэн турар, бу биэс төгүл кыайыылаахтарбыт, Байбал Сэмэнэп, Сахаайа, Лэгэнтэй, Ника, Далаана, ону таһынан бу араас сылларга этигэн хомуска 16 сыл тухары кыайбыт ырыаһыттар, кыайыылаахтар бары кыттыахтаахтар. Эмиэ сүрдээх үчүгэй олох астык дьоро киэһэ буолуоҕа диэн уоннуттан бу түгэнинэн туһанан Сахабыт сирин олохтоохторун маннык үтүө түгэни куоттарбакка суол-иис баарынан сибээстээн бу уһун сынньалаҥ күннэригэр кэлэҥҥит тапталлаах ырыаһыттаргытын көрүҥ, истиҥ, астыныҥ, дуоһуйуҥ, сынньаныҥ диэн ыҥырабыт. Ото бу опциянан тугур музыкальнай бириэмийэ режиссуратыгар диэххэ дуу дии. Быйылгы сылга туох уларыйыылар баар буолуохтарай, туох эмискэ көстүүлэр баар буолуохтарай? Сыл ахсын оттон биһи хайдах эрэ кынан бу кэлбит көрөөччүнү били астыннара харчытын төлөөн кэлэллэр буоллаа дии. Элбэҕи эрэнэн кэлэллэр, сыл ахсын тугу эрэ атыны сонуну киллэриэхтэрэ, сөхтөрүөхтэрэ диэн. Ол курдук эмиэ сүрдээҕим дьэ кыһаллан билигин үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Саҥа режиссердаахпыт. Бэйэтэ олох эмиэ туспа көрүүлээх-истиилээх, анал үөрэхтээх, талааннаах, биллэр-көстөр киһи. Аатын кистэлэҥҥэ тутабыт диэххэ билигин ол киэһэ кэлбит дьон бэйэлэрэ билиэхтэрэ, көрүөхтэрэ. Эмиэ ото быйылгы бу тэрээһин уратытынан диэн режиссура өттүгэр мин көрдөхпүнэ хаһааҥҥытааҕар да элбэх массовкаҕа кыттааччы күүтүллэр. 200-тэн тахса киһи кыттыахтаах бу аһыллыытыгар, сабыллыытыгар, ырыалары киэргэтиигэ, уопсайынан барыта бу Саха сирин улахан бөдөҥ үҥкүү бөлөхтөрө, ансаамбыллар, оркестрдар бары хайаан даҕаны кыттыахтар. Онон бу опера балет театрыгар кэлбит киһи аан аһыллаатын кытта сүрдээх үчүгэй ырыа бырааһынньыгар эйгэтигэр баар буолуоҕа. Отор Алексей Васильевичтан ыйытыахха, бу дьүүллүүр сүбэҕэ хас киһи баар буолуоҕай, онно кимнээх баалларый? Оттон састаапыт улаханнык уларыйбат. Биллэн турар, ити сылтан сыл бу сылдьар дьоннор ол жюри састаабын билэллэр. Биһиэхэ барыларын ааттыыбын да. Это улахаттарын ааттаталлар. Оттон ким Виталий Тимофеевич Андросов, Галина Никитична Шахурдина, Георгий Сергучев, Михаил Семенов ити курдук туох баар бу дьон-сэргэ сөбүлүүр, куруутун кинилэртэн элбэҕи кэтэһэр, эрэнэр, элбэххэ үөрэнэр, бу ырыа айааччылар, общественнай деятеллэрэ барыта кыттыахтара, бу жюрига бааллар. Оннуттан Евгения Хлопкову бүгүн ахтан ааһыахха наада дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ кини бу күөн күрэскэ, бу фестивальга үрдүк таһымы туруордаҕа дии. Онон кини ити режиссурата, режиссурата куруук аайы туох эрэ соһуччу этиилээх, туох эрэ ураты көрүүлээх буолааччы. Инньэ гынан ол таһымтан түспэккэ барыта буолуо диэн биһиги олох манньыйа кэтэһэбит. Онутун кылгастык көрөөччүлэриҥ ырыаххын наада буолуо. Та көрөөччүлэр киһи мин бэйэм эмэ көрөөччү курдук иннэ үрдээн долгуйабын. Сынньанаҕын тиэн. Онон көрөөччүлэри Саха сирин олохтоохтор мучугас сытар улуустар, нэһилиэктэр. кэлиэхтэрин наада уонна оттон Дьокуускайга олорор бу ырыаны тойуга эһэҥэрээччи. Ырыа диэн хаамай маассабай көрүҥ буолла дии. Онон кэлэн манна олох дьиҥнээхтии ис дууһаҕытыттан астынан, дуоһуйан барыҥ диэн ыҥырабыт. Сөп. Алексей Васильевич уонна Анна Руслановна бүгүн биир студиябытыгар ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Оннуттан биллэн туран Этигэн хомус музыкальнай бириэмийэ чахчы даҕаны ырыа бырааһынньыгын көрөөччүлэргэ бэлэхтиэҕэ диэн эрэнэбит. Онтон субу түгэҥҥэ күндү доҕотторбут ысымыс оонньуубут кыайыылааҕын быһаарабыт. Мярина Маргарита Намтан биһиэхэ сөптөөх хоруй биэрбитэ 14 32 нүөмэринэн бүтэр Билайн абонена. Оттон өс хоһооммут ситэритэ маннык диэн этэ. Айанныыргар аһы, бараргар маһы бараама диэн. Айанныыргар аһы, бараргар маһы бараама. Биһини кытта оттон бу бүгүҥҥү кыайыылаахпыт Сабайтай тайскай массаж салонуттан Чуумпу долгун диэн ааттаах массааска босхо сылдьар сертификаты тутуоҕа. Манан биһиги биэрэбит түмүктэнэр аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.